CAA ga mari lainana tharakpa wakatsing hayeng Supreme Court na khanaragani ngamlagadi West Bengal da PR thamu haina Mamta na governor da singnakre Citizenship Amendment Act CAA Indian Constitution gi makhada chatnaba yaroi haina Supreme Court ta tharakpa wakat pumnamak December 19 laklibu yum sakaisin numita khanaragani Chief Justice S.A. Bovadev na makok oiba bench amana hai hana Tripura gi ningthau oiramba hogjikna Congress lusingba oiriba Pradyot Kishore Dev Raman amadi atai hiramsida pandun lairiba case pumnamak December 19 da hearing chatharagani Senior Advocate Abhishek Manu Singhvi na wakat ani yamna thuna list tawbina na bag aduga Indian Union Muslim League na thangalakwa wakat chupun na khanabina na bag taksin ki Congress ki senior leader Jairam Ramesh na su Supreme Court ta Congress ki mihut oina ek asi singnari mahakna December 19 da petition nama pisinki Chairak asida wathok oiraba Citizenship Amendment Act asigi mayokta awang nongpok amadi Bengal da horamba ihau adu mathang chandoroktuna Delhi Hyderabad Lucknow na chingba mafam dasu mathang chandoroktuna section 194 gi makhada athingba thamba amadi mahi tampam sang thingjinbana chingba sing section thorang kaya mari lenaba authority kaya na lokhatkhre Assam gi mafam kaya da CAA gi mayokta horakpa ihogi section thorang oina curfew adu ngasi dagi hona ayuk pung 6 tagi numidang pung 9 fauba komthokre Assam da Central Army Police Force CAPF ki matiang pangnaba army gi kalam 16 sizinaduna Pibam asi lakshinanaba honari state asigi district tarada internet service thingduna thamli Amaromda Ministry of Home Affairs na state sing amasung leibak asigi union territory singda CAA na protest ka mari leina oirakliba law and order gi pibam asi lakshinanaba advisory ama pikre Adumakpu Home Ministry gi advisory asi West Bengal gi Chief Minister Mamta Banerjee na India government na atamnana thoalaga state singda irang laksillu haibasidi aikoi masel khananaba insinbani haina maral sikre Handakda state adugi Governor Jagdeep Dhankar na Mamta Banerjee da state adugi law and order lakshinanaba akanba wafam thamkibadugi matangda pakum piraduna Chief Minister law and order amasung CAA ga Mari lainana ngamlagadi aihaki government muthatlu West Bengal da president rule thamu haina yamna kanna singnakre West Bengal gi Chief Minister Mamta Banerjee na state ki governor gi order mawalaw dana ngasi ningdokaba numitta Kolkata gi mayai chabukta miyoi lakayana saruk yaba miyang gi wakat khongsit amma luchingduna saruk yakre Khongset asi lining da yumpham oiba lantheng ama natte masidi achumbadagi changsinba lanjangni leibak asigi democracy kannanaba amasung BJP na India ki constitution thugainaba hotnabadagi kannanaba khongset ni haina su makha tana phongdokre Marak asida ngarang numidang wairam Delhi gi Janmia Millia Islamia da Delhi police na sathagiba tamthiraba miyot minegi thabaksing adugi matangda ngasi Hyderabad Lucknow Mumbai amasung Kolkata yauna tongan ba university kaya marungi mahirusing na protest tawkre CAA gi mayokta protester sing na horakpa irang adugi tungda university authority gi ayaba amata lawdana police na nupa hostel sing amasung campus ta thomjinduna mahiroi sing taptana phudakhi University campus manungda tear gas cell sing kapsin ki thogdok aduna maram oiraga mipaibana thallaba mahiroi sing hogjik phawba mihul chenga jingum nabagi phibam da leiri Police ki ka henba thawong adu yaningdaba utpa oina Delhi University ki mahiroi sing na examination boycott tawkre ka henba police ki lichat sing adu buleibak asigi masak naiba miyoi kayana pendaba phongdok narakli Aroibada yengbiri ba maditabi riba pumnamakpu ikokno na khurumjari